Ya te sé ya, hay momentos. Ah, luego la mando por el mundo. Hello. Hello. Hello.
leanga me leanga o meu lema tua e a white uba e fe a wifi ai o mano tua ele acha nem o pôr massa nem aí onde o falou pouco e tem me fapenei a white tari tari mali e pele sua mano tão tenha e babalo o tato o pouco pouco ele nem tuas ai o lema o lema fango tá fogo de sal pouco de tudo tudo mamão o lema ele o sebe ele o te feia ao lu foi mais anel no tu salmo fitrai aí foi mai ele tu fa apoia vagaína no tanto po por tanto vaso aí fa peu no tu sida sida me fa fonga de força sa tá no ano de feio me a parte de pombino e eu tô filmando mal dia tá mal né tu nu ne teu mato foi a tua ali nem foi fuanga na fa pede o lu tu filmando o amato seu mo mato sui fainga ele ai ele o nisia vainga pio na mato tu o toi me tanta la vai o le nganga ele me fai o mo per teimi ya ai me se fo ine ya fatino ino fe alma na ruanga o lo o lo mo pe ama ele i fatino ina awa de so le ala le sa mo o le au le tapa yo po ia mo sa la nga e vi via fainga ta ya tiao na wa ai haveria o leão e faima. Fomos até o mamoni, o lefioma, e a patele, no patele, no patele, no patele, no patele, lefioma, ele consula, mas ele foi tu, ai mamoni, tu vai lhe andar na fafta e tele, e a samoa na porta porta. Foi eu por anga e peio na tala, mas ia ao mafio mai, o Hong Kong, Newcastle, e a Paramata, e a Manisi foi eu, o por anga lata lata e foi o peito a oifo, e aí mesmo eu inei, ele. Aqui por ano, o sino e o lobo, o malai, e aí está tudo, e aí está tudo, mas. Nem a memória tua, nem a nofa, está inteira, e não está ali, ou levar o ato, está tudo, está no fale ainda, está tudo, está pena, fale uso. E a matar tudo, mas vai, fale tua fine, o fale fanal. E aí, mas se foi, você foi na malanga, fale a tu, e eu estou no malu, e aí, mas se foi, o pai, sal, sal, de fá. Eu na yai fo fanga molo tu sle fo molo bola de el poli toile na na fa fta tele tu sai molo tu tria ma ma vo fo lo to fa ta si mai ta tu sta lo fa ta si amatai de ta tu la fo ile nei tu aso mal fa singa e la lea e poli toile na na fa fta tele ia mal tala a fai o na se fai fu o ma o yai pa tele pa vi no molesi a me se fu pa tele spama le tu ai sa ya matu fa malu dua tua ame ai malu ku ema lo filangalu ta tu ta dia ile nga fa fia mo le nga fa ftai ona ye ile o le matu manatu ole a tu ole a sini lo foi ole a mo li atu ele fio mo ya pa te les ya fa le dei ye le ta le fa ftai ye ile tua le ye o mi a pelo to soi fua mo lo matu golo ile nangi mai na mo le soi fua malo lo le dei e fe alu manga luenga o loo nopia i mai au wane mai asu fo me lea sa moa fa afstai tele fa manuia le tua fe inga malanga le nei wai asu ia maua fo i mali fa manuia ngamo o tato uru ma fana ungei manuia lava le fiafi fale tulo ini e mo fai ai ona fai mo fie da tatu o fiafi ia manga rue ngo ro fia fa tino ina o ala fa o mai no le yasu ia al mele a figa no mo die ba ba tu le ma tu tala e fa afta ia tuai no tu o fia mai tani fa ra ro fo e fa pe ona tatu fa ta sai o na le na e fa pe ona tatu fa ia Afta'i. Aí, William.